На лєтнєй бини Културно-образовного центра у двогодзиновей програми наступели осем културно-уметнїцки дружтва и здруженя на пейц язики. Руснацох представели шпивацка ґрупа Културно-просвитного дружтва „Дюра Киш” зоз Шиду и Иван Котляревски зоз Бикичу. Вони успишно одшпивали по три писнї и у заєднїцким наступу на початку програми державну гимну. Свойо програми виведли Серби, Горвати, Руснаци, Роми, а шпивани писнї и по русийски. Конферансу обдумали и водзели професоре Нада Хромиша-Ничич и Зденко Лазор. Орґанизатор манифестациї була Уния женох, Совит за национални меншини и Совит за културу Сербскей напредней странки, Општински одбор Шид.